Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini kita akan coba mancing di sini. Kita akan coba cari water. Oke, di sini kail nyangkut ya lur. Jadi saya tarik-tarik itu sampai putus. Akhirnya saya ganti dengan rangkaian yang sudah jadi. Yang satunya yang lebih besar lagi, jadi sulit untuk dapat lur. Itu ceritanya lur. Oke, ini untuk rangkaian yang satunya, jadi kita pakai kail nomor 4 ya. Jadi kalau ke ukuran ikan wader itu tidak mungkin masuk dulunya lur. Tapi yang namanya rezeki juga kail cuman ini aja lur. Jadi kita harus yakin kalau kita bakalan dapat. Oke lur, lanjut.
rapat guys. Oke guys, dulu guys. Dulu guys, ini guys. Oke ya lur, mungkin sekian dulu video dari kami. Mudah-mudahan video kami bisa menghibur Anda semua. Dan jangan lupa nantikan video-video menarik lainnya tetap di channel Duanya Pak Kun. Untuk video selanjutnya kita akan cari lokasi yang lebih mantap lah. Oke masih, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.